Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom tub ntxhais hluas thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Xws li hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg poj ntxoog txaus txaus ntshai coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua saum no na. Xws li zaj no ces kuj yog tau tshwm sim kiag rau kuv ob tug tij laug na, uas ib tug yog kuv tus tij laug tiag tiag nyob rau hauv tsev, ho ib tug ces yog peb hlob tus tub hlob nkawd yom. Xws li zaj no ces kuj yog tau tshwm sim nyob rau xyoo 2007 2008 ntawd yom. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv nyuam qhuav muaj li tsib rau xyoo ntawd xwb, ces twb tseem tsis tau paub tab pes tsawg yom. Nyob rau kuv tus ob tug tij laug no no ces nkawd kuj paub tab kuj ib tug ces pib nto hluas nraug nyob lawm thiab yom, kuv tus tij laug ntawd no yom. Ces tij laug kuv yuav qhia lub npe, kuv tus tij laug ntawd lub npe hu Npis no, ho ib tug ces hu Ntxawg no yom. Tus hu Ntxawg no ces yog peb hlob tus tub hlob kiag na, ho tus hu Npis no ces yog kuv tus tij laug kiag hauv tsev yom. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv tus tij laug Npis no nws twb muaj thaj tsam li 13 14 xyoos nws twb pib nto hluas nraug nyob lawm yom. Ho tus tij laug Ntxawg no no ces nws nyuam qhuav muaj li 10 xyoo has los 11 xyoo ntawd xwb, ces kuj tseem tsis tau paub tab pes tsawg thiab, tab sis mas kuj txawj txawj ua teb thiab txawj txawj ua si lawm yom. Ces nyob rau lub caij ntuj ntawd nyob rau peb lub zos, peb lub zos nyob rau Huas Qhas yom, nyob rau Huas Qhas nyob rau sab Xam Nwas ntawd yom, nyob kiag rau hauv nroog Xam Nwas. Uas nyob rau lub caij ntuj ntawd ces tseem muaj muaj poj ntxoog kawg nkaus li na nyob rau peb lub zos ntawd na. Lub caij ntawd peb lub zos ntawd nws tseem me me, kuj tsis tau loj pes tsawg, Hmoob kuj tsis tau nyob coob pes tsawg thiab, muaj thaj tsam li plaub tsib caug yim ntawd xwb yom. Ntawm peb lub zos ntawd no ces nws muaj ib ntu yog Hmoob nyob, ib ntu yog Nplog nyob na. Ces peb ntu yog Hmoob nyob no ces nyob kiag pem peb qaum zos ces muaj ib lub toj ntxas nyob pem yom. Lub toj ntxas pem mas nws, koj mus txog ces nws yeej huab cua tuaj txias zias ho pom ntxa nyob nplawg ntias, pom khaub hlab liab khaub hlab ntsuab dai nplawg ntias ntawm tej kwj ntxa xwb yom. Ces txaus ntshai kawg li no lub caij ntawd na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd peb kuj tseem ua teb noj xwb yom, peb txom txom nyem ua neej nyob rau toj siab xwb ces kuj txom txom nyem tsis tau muaj liaj dab tsi ua li. Ces peb kuj tau ib daim teb kuj nyob deb kawg, nyob mus thaj tsam li ib ob xuab moos kev mam li txog teb yom. Ces lub caij ntawd mus teb ces kuv txiv kuj yug tau li ob tug nees, vim peb kuj caij nees mus teb thiab, cov me nyuam yaus ces kuv txiv peb muab caij nees thiab, kuv txiv caij ib tug yom, ces kuj cab nees mus teb. Ces tej thaum muaj nra tej ces lawv muab rau nees thauj los mus tsev thiab, nees thauj mus teb yus thiaj tsis sab sab yom. Ces lub caij no kuv txiv kuj yug tau ob tug nees thiab na. Ces nyob rau hnub ntawd ces kuv txiv thiab kuv niam thiab peb tsev neeg mus teb yom, ces peb hlob tus tub ntawd nws kuj tuaj nrog peb ua teb thiab. Ces lub caij ntawd mas kuv tseem me me tab sis kuv yeej caum kuv niam thiab kuv txiv lawv mus teb lawm, yeej paub paub caum lawv mus teb, lawv mus teb ces yus yeej nrog lawv mus, lawv los ces yeej nrog lawv los thiab. Tab sis mus txog pem teb ces yus yeej tsis paub ua teb, yus mus ua si, mus txhom kooj khawb kab piv ziam ub no pem teb ua si xwb yom. Nyob rau hnub ntawd ces peb kuj ua teb ib hnub tsaus ntuj nkaus ces kuj yog sab sab kawg li yom. Ces peb sawv daws txawm, kuv niam thiab kuv txiv tseem hais tias tsaus ntuj ces peb npaj los tsev na yom. Ces lub sij hawm ntawd peb twb los txog tim ib nrab kev lawm ces ua cas kuv txiv xav xav no ua cas tseem tshuav kuv txiv rab taus nyob tim teb no yom. Ces kuv txiv thiaj li tau txib uas kuv tus tij laug Npis thiab uas tus tij laug Ntxawg nkawd mus nqa rab taus no yom. Nyob rau ntawm peb thaj teb, ua ntej yuav mus txog tim peb thaj teb no mas muaj ob lub ntxa thiab os. Muaj ob lub ntxa nyob ze ntawm ib ncig nyob ntawm kwj ha ntawd yom, ces hla ib lub kwj ha ces mam mus sab tid ces mam txog peb thaj teb yom. Ces peb twb los txog nyob rau lub roob uas sab tim no lawm yom. Ces kuv txiv thiaj txib kom uas kuv tus tij laug Npis thiab tij laug Ntxawg nkawd rov qab mus nqa rab taus no yom, rau qhov tias nyob rau lub caij ntawd ces yog tsis nqa ces tsam ib ntsis ho muaj neeg tuaj pom cov neeg nqa mus lawm thiab na yom. Tej taus tej ub tej no los yeej nrhiav nyuaj nyuaj thiab ntaus nyuaj nyuaj kawg li ces kuv txiv thiaj hais kom uas kuv tus tij laug Npis thiab tij laug Ntxawg nkawd rov qab mus nqa rab taus nkawd mam los ua qab na yom. Ces lub sij hawm ntawd peb thiaj los ua ntej os, lub sij hawm ntawd ces kuv txiv thiab kuv niam thiab kuv ob tug muam, ces peb kuj cab ob tug nees peb kuj los ua ntej lawm. Ces kuv tus tij laug Npis thiab uas Tij laug ntxawg nkawd txawm mus tim teb mus nqa rab tauv nkawd mus laum qab no yom. Ces lub sij hawm ntawd ces twb tsaus ntuj, peb twb los txog tsev, peb twb los txog tsev los, los txog tsev los ua hmo noj tas, ua li cas tsis pom nkawd los li. Ces peb twb nyob tos ntev ntev tau ib ob xuab moos los tsis pom nkawd los li yom. Ces kuv niam thiaj li mas hais rau kuv txiv tias, Ua cas tsis pom ua Npis thiab Ntxawg nkawd los tsev li? Es yog ua cas lawm, cas nkawd yuav mus los tsev tsaus ntuj no tsis pom nkawd li? Ces kuv txiv thiaj tias, Tej zaum ob niag ntawd ces nkawd los txog thiab nkawd mus ua si xwb, los yog nkawd los pem tej, nkawd tseem los ua si pem tej xwb. Ces peb kuj tsis tau txhawj dab tsi thiab, kuv txiv thiab kuv niam kuj tsis tau txhawj dab tsi thiab, rau qhov tias lub caij no ces kuv tus tij laug Npis thiab tij laug Ntxawg nkawd kuj leej leej ua si heev, los txog ces pheej tseem los ntaus tub lub los saib nas tej, los txog qhov tsev saib nas tej ces twb lig mas los tsev no yom, nyob nram zos los yeej ib yam li. Ces ua cas peb tos tos tsis pom nkawd los li ces lub sij hawm ntawd twb yog 10 moos lawm lauj. Ces kuv txiv thiaj li hais rau kuv niam tias, Ua cas twb ntev tag mus no, twb tsaus ntuj twb lig tag mus no lawm, ua cas ho tsis pom uas Npis thiab Ntxawg nkawd los ne? Sim mus saib nram peb tus hlob nkawd seb puas pom nkawd los nrad. No ces kuv niam thiaj li dhia mus saib nram peb tus hlob, peb tus hlob no mas lub npe hu ua Hlob Neeb no yom. Ces kuv niam thiaj li dhia mus saib nrad ces ua cas tsis pom nkawd thiab, ho pom peb tus hlob thiab niam hlob thiab lawv tsev neeg nyob hauv tsev noj noj mov yom. Ces kuv niam thiaj nug tias, Ub, tsis tau pom Ntxawg thiab Npis nkawd los tsev los? Ces peb tus hlob tias, Ub, tsis tau pom nkawd los li as, nej twb sawv daws mus teb ua ke ne, nkawd mus twg lawm? No ces kuv niam thiaj li tias, Ub, hnub no peb twb mus teb ib hnub tsaus ntuj nkaus ces peb twb los tsev os, peb los txog sab roob sab tim no ces peb yuav los tsev ces ua cas tseem tshuav rab taus nyob tim tsev teb tsis tau nqa, tsis nco qab nqa lawm no ces thiaj li hais tias kom Npis thiab Ntxawg nkawd mus nqa no na, es nkawd mam lawv qab los no na. Ces peb twb los txog tsev twb los noj hmo no tas cas tsis pom nkawd los li na. Ces xav tias tej zaum nkawd los ua si los yog los nyob nram nej no xwb no tsis pom nkawd thiab los. Ces hlob tias, Ub, tas no tsis pom li lauj. Lig tsam no tsis pom nkawd los ntshe nkawd ua li cas pob los yog nkawd pw tim teb los yog li cas na. Ces nyob rau hmo ntawd ces peb kuj tseem tsis tau txhawj dab tsi thiab. Peb tus hlob thiab kuv txiv thiab kuv niam lawv yeej xav tias, Ub, ntshe tsam lig lig ces nkawd ho mus pw tim tsev teb los yog uas nkawd los ces nkawd mus saib nas tom tej mus pw ntawm tej phooj ywg lawm xwb no na yom. Ces hmo ntawd kuj tsis tau nrhiav nkawd thiab. Ces ua cas kaj ntug plaws ces tsis pom nkawd los li thiab lauj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv thiab peb sawv daws thiab peb hlob lawv mam li pib nyuaj siab yom. Hais tias, Ub, yog tsis pom ob tug me nyuam los ntshe tsam nkawd mus poob zoo li cas pob los yog mus ua cas lawm no yom. Ces peb hlob thiaj li tau txib kiag cov hluas nyob rau hauv zos thiab kuv niam thiab kuv txiv thiab uas cov kwv tij neej tsa nyob hauv zos ces sawv daws mus nrhiav kuv tij laug Npis thiab uas tij laug Ntxawg nkawd yom. Ces lawv rov qab mus txog ntua tom teb los kuj pom ua tsev teb nyob nqha nrig tshav ntuj nrig xwb tsis pom dab tsi nyob tid yom. Ces rab taus ces kuj tsis pom nkawd kuj nqa thiab yom. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv thiab peb hlob lawv nrhiav nrhiav tim tej ib ncig teb tid los tsis pom kuv tij laug Npis thiab tij laug Ntxawg nkawd li yom. Ces tsis paub tias nkawd mus rau qhov twg li lawm. Ces tib no ces lawv nrhiav nrhiav los tsis pom, lawv twb los nrhiav tim Hmoob ob peb daim teb nyob ua ntej thaum yuav txog peb cov teb tim no los yeej tsis pom nkawd li yom. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv thiab peb hlob lawv nrhiav ib hnub tsis pom kuv tij laug Npis thiab tij laug Ntxawg nkawd li yom. Ces tsis paub tias xyov nkawd mus rau qhov twg li lawm. Ces nrhiav npaum cas los yeej nrhiav tsis pom, yeej tsis pom lw hais tias xyov taug mus rau qhov twg li, yeej tsis paub taug lw li yom. Nyob rau lub caij ntawd ces kuj yog tseem muaj uas hav zoov loj loj kawg thiab ces kuj tsis paub yuav mus nrhiav qhov twg li. Ces hnub ntawd ces lawv twb nrhiav ib hnub tsaus ntuj nkaus ces tsis pom ces lawv rov qab los tsev lawm yom. Lawv rov qab los tsev lawm ces kuv niam thiab kuv txiv thiab peb hlob lawv sawv daws kuj tias, Ub, yog tsis pom nkawd los ces fiv yeem lauj, saib xyab lauj, saib xyab thiab fiv yeem kom yog ho mus qhov twg los kom cov laus pab mus puav mus tav rov qab los yom. Ces li ntawd ces lub sij hawm ntawd peb hlob kuj yog ib tug txawj txawj ua neeb kawg thiab. Ces peb hlob kuj fiv lub yeem thiab ntaus ntaus kuam. Peb hlob kuj hais tias, Ub, ob tug me nyuam no Raws li kuv khov kuam thiab kuv saib xyab no tas mas ob tug me nyuam no nkawd kuj tseem muaj txoj sia nyob tab sis mas tsuas yog muaj neeg muab nkawd zais lawm xwb, peb thiaj nrhiav tsis pom xwb yom. Ces kuv twb saib saib xyab thiab phom phom no tas ces cia ib hnub thiab ib hmo tag kis saib puas pom los, yog tias tsis pom los no los peb mam li nrhiav lub tswv yim tshiab yom. Ces lub sij hawm ntawd ces sawv daws kuj txhawj txhawj kawg nkaus li, kuv niam thiab kuv txiv thiab peb hlob lawm ces lam pw xwb, yeej pw tsis tsaug zog li, mloog ntsoov seb suab nrov tom tej saib puas yog nkawd los xwb. Ces twb tau kiag li hnub thib ob lawm, hnub thib ob ces nrhiav tsis pom li thiab lauj, tsis pom nkawd los li thiab lauj. Ces lawv rov qab mus nrhiav ib lwm tim teb thiab nrhiav ib lwm ntawm tej ze ze ntawm tej ncig peb teb ntawd los yeej tsis pom nkawd li os. Ces lawv thiaj ua ib siab kiag tias tej zaum ntshe muaj tub sab muab nkawd coj mus li cas los yog nkawd ploj li cas lawm no yom. Ces peb lawv thiaj rov qab ua ib siab los tsev. Thiab nyob rau lub sij hawm ntawd no mas nyob rau hauv peb lub zos Huas Qhas ntawd mas tseem muaj cuab fab uas zoo li yus loj los no ces kuv niam kuv txiv lawv hais ces kuj yog tas li tias tseem muaj cuab fab uas qhab nab uas maib hawm lawv tseem nyob rau hauv peb zos lawm no yom. Ces lawv kuj uas tua tua neeg thiab uas tua tua sib sib tua thab ham ntej no yom. Ces kuj txaus ntshai kawg thiab lub caij ntawd dab ntxoog los coob hos, tseem muaj cuab fab thiab tseem muaj thab ham zos nrog ncig thiab no yom. Ces kuj tsis paub tias xyov yog kuv tij laug Ntxawg thiab tij laug Npis nkawd ploj li cas li yom. Ces hnub ntawd hnub thib ob ntawd twb ib hnub tsaus ntuj nkaus tsis pom nkawd los thiab lauj. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv mas txhawj li txhawj xwb, fiv yeem tus txawj li cas los ua li ntag, tsuas ua kom ob tug me nyuam rov qab los xwb. Ces hnub thib ob ntawd ib hnub tsaus ntuj nkaus thiab uas ib hmo kaj ntug plaws los yeej tsis pom nkawd los li, mloog yeej tsis muaj suab sab, yeej tsis pom nkawd ib lub suab los, yeej tsis hnov nkawd ib lub suab qw los li yom. Ces sawv daws txhawj txhawj kawg nkaus li. Ces los txog rau hnub thib peb ntawd ces sawv daws twb tu siab nrho tias tej zaum uas nkawd mus ua li cas, muaj neeg muab nkawd coj mus tua los yog nkawd mus ua li cas lawm, nkawd mus tuag lawm no yom, thiaj tsis pom nkawd los. Ces nyob rau hnub thib peb ntawd ces kaj ntug txoog, pos huab nti, nag tshauv kuj los tshiav si, kuj huab cua kuj txias zias. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiab peb hlob lawv twb tu siab nrho tias ub, zaum no nrhiav tsis tau ob tug me nyuam ces xyov nkawd mus nyob qhov twg li lawm lauj, xyov nkawd zoo li cas li. Ces lawv twb tu siab nrho tias zaum no xyov nkawd mus tuag xwb xwb yeej tsis pom nkawd los li no yom. Ces ua cas hnub ntawd tav caij li lub sij hawm 12 moos ntawd no yom, ces kuv niam kuj txhawj txhawj ces kuv niam kuj mus ncig yuj yees rau ub rau no ces kuv niam kuj pom nkawd los tshwm kiag tom ntug zos ces kuv niam kuj tias ub, ua cas Npis thiab Ntxawg nkawd txog tod na. Pom nkawd los txog tim ntug zos ces los ob niag yuag yuag tshaib tshaib plab, tshaib plab hos pos plab los. Ces kuv tij laug Npis tseem nqa rab tau rawv ntawm tes thiab. Ces kuv niam thiaj los hais kuv txiv thiab hais qhia peb hlob ces lawv kuj mus coj kuv tij laug Npis thiab tij laug Ntxawg nkawd los tsev yom. Ces lawv mam hais mov rau nkawd noj, ua dej rau nkawd haus mas nkawd mas ob niag tshaib tshaib plab, ntsej muag daj tag, ho twb yuav tuag li lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tij laug Npis thiab tij laug Ntxawg nkawd kuj los txog tsev thiab ces ua rau kuv niam thiab kuv txiv lawv sawv daws mas zoo zoo siab kawg nkaus li. Lawv kuj zoo zoo siab tias ub, nkawd los lawm, kuj zoo siab tias nkawd tsis tuag, nkawd rov qab los no yom. Ces nyob rau hmo ntawd kiag xwb ces peb hlob thiab kuv txiv thiab kuv niam lawv kuj nrhiav tau ib khub qaib thiab ib tug me nyuam npua coj los hu uas kuv tij laug Ntxawg thiab tij laug Npis nkawd plig yom. Ces hmo ntawd peb kuj ua neeb noj nqaij noj mov tsau tsau tag ces kuv tij laug Npis thiab tij laug Ntxawg nkawd muaj zog lawm yom. Ces kuv txiv thiab peb hlob nkawd mam li los noog uas kuv tij laug Ntxawg thiab tij laug Npis nkawd tias, ua cas twb kom neb mus nqa rab taus xwb ne, ua cas neb cia li mus ploj tau peb hnub peb hmo no na, yog ua cas na? Ces kuv tij laug Npis mam li qhia rau kuv niam thiab kuv txiv thiab peb hlob thiab lawv sawv daws hais tias, xyov li thiab, nyob rau lub sij hawm ntawd ces nej tias kom wb mus nqa taus no ces wb mus txog nram kwj ha ces wb saib saib uas ob lub ntxa ntawm ntug kev ntawd, ces wb saib saib na has ces wb txawm pom ib tug mab nyob kiag rau saum lub ntxa saud yom. Ces tus mab no ntsia ntsia tuaj rau wb ces wb kuj ntsia rau tus mab thiab. Ces ib nyuag pliag ces tus mab cia li tib plhaw no cuag puag nram hav khaub lawm yom. Ces lub sij hawm ntawd twb yuav tsaus ntuj thiab ces wb thiaj li nce ceev ceev los txog rau pem peb lub tsev teb pem no yom. Ces kuv thiaj nqa kiag kuv txiv rab taus ces uas wb rov qab los txog ntua ntawm uas ob lub ntxa ntawd ces ua li cas zoo li cia tsaus ntuj li ntawd ces wb tsis paub mus qhov twg li ces xyov wb cia li maub li xwb lauj. Ces lub sij hawm ntawd ces wb yeej tsis paub tog twg li lawm. Ces xyov yog muaj leej twg los coj wb kev mus ces cia li mus li mus mus li mus mus li mus li xwb lauj. Ces tsoo hav khaub tsoo kwj ha rau ub rau no li xwb ces lub sij hawm ntawd ces yeej tsis paub hais tias mus qhov twg li. Yeej tseem nco meej meej hais tias muaj ib tug coj wb mus ntag tab sis wb yeej hais tsis tau lus thiab yeej ua tsis tau li cas li lawm. Ces tsis paub tias xyov yog dab tsi coj wb mus li, ces tsuas paub tias mus li mus mus li mus xwb. Ces nyob rau hnub thib ob kaj ntug txoog ntawd ces ua cas kuv tij laug Npis thiab tij laug Ntxawg nkawd tsim los pom kev los ua cas nkawd ho pw ntawm ib koog tsaus tsaus, ib koog mos txhov hav laj kab dais tsaus tsaus no yom. Ces kuv tij laug Npis nws kuj tseem nco ntsoov hais tias, Ub, wb twb tuaj nqa es kuv txiv rab taus sav ua cas wb ho pw ntawm no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd mas kuv tij laug Npis nws hais tias nws tseem nco meej meej hais tias uas nkawd tuaj nqa rab taus thiab nkawd yeej, peb thaj teb nyob ze ze no no yom, tab sis thaum nag hmo nkawd los ces tsaus ntuj ces yeej tsis nco qab tias xyov nkawd los nce kwj ha los yog nqis rau kwj ha los li yom, ces tsis paub kev los tsev li lauj. Ces kuv tij laug Npis thiaj coj uas kuv tus kwv, uas kuv tus tij laug tus kwv Ntxawg ntawd na yom, ces coj nkawd nqis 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 taug kwj ha los ces los los no ua cas los tshwm Hmoob ib daim teb yom, los tshwm Hmoob ib daim teb ces los saib no ua cas Hmoob tseem tshuav ib co txhuv nyob rau hauv thiab. Tseem tshuav ib co txhuv nyob rau hauv ces nkawd kuj los muab Hmoob cov txhuv ntawd ua noj tas ces nkawd twb pw ntawm tsev teb ntawd ib hnub li yom. Pw tsev teb ib hnub ces nkawd yeej tsis paub tias xyov yuav los tsev qhov twg li lauj. Ces hmo ntawd nkawd pw pw ces ua cas pw pw txog ib tag hmo ces txawm muaj uas ib tug yawg laus thiab ib tug pog laus los ua npau suav los hais rau kuv tij laug Npis hais tias, Me tub, ua cas neb tuaj pw dab tsi ntawm no? Ntawm no tsis yog neb li chaw nyob chaw pw na. Es neb cia rov qab mus tsev tam sim no, koj niam thiab koj txiv nrhiav neb na. Ces lub sij hawm ntawd kuv tij laug Npis nws tsim dheev los ces ua cas tseem yog ib tag hmo tsaus ntuj nti, ho huab cua tuaj txis tsis, yeej tsis tau luag xob xob ib ce yom. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nkawd kuj pw pw ib hmos ces kaj ntug plaws mus rau hnub thib peb na yom. Hnub thib peb ces kuv tij laug Npis thiaj li coj uas kuv tij laug Npis tus kwv Ntxawg ntawd yom, ces nkawd kuj rov qab tsoo los, nkawd tsoo los mus tsev tab sis thaum no ces nkawd yeej tsis paub tias mus txoj kev twg thiaj tshwm tsev li, rau qhov tias thaj tsam nram uas thaj teb yog nkawd mus tshwm ntawd mas nws yeej tsis paub tias muaj thaj teb nyob nrad thiab na yom. Ces yeej tsis paub tias yuav rov qab los tsev tog twg li ces kuv tij laug Npis thiaj li coj rov qab nkag rau tus kwj ha uas thaum nkawd tuaj ntawd yom. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv tij laug Npis thiaj li coj uas kuv tij laug Ntxawg nkawd rov qab nqis raws li tus kwj ha, rov qab nce raws li tus kwj ha uas nkawd tuaj ntawd yom. Ces nkawd rov qab tsoo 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 ces mam li los tshwm pem kev uas ob lub ntxa pem no no yom. Mam rov qab los tshwm ob lub ntxa pem no ces uas nyob rau lub sij hawm ntawd mas nkawd los txog ntawd mas xob xob ib ce thiab yeej tsis tau luag li na. Tab sis kuv tij laug Npis ces nws kuj yog ib tug neeg muaj hnub nyoog zog lawm ces nws kuj siab tawv qhawv coj kom nkawd los dhau li ntag. Ces nkawd kuj los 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 ces kuj los dhau lub ntxa ntawd thiab yom. Ho kuv tij laug Ntxawg ces nws yeej tshaib tshaib plab, nws yeej hais tsis tau lus ho yeej mus tsis tau kev li, kuv tij laug ces tuav tes cab nws xwb yom. Ces nkawd kuj ua tiag ua tiag los txog tim ntug zos ces kuj los txog tsev thiab. Ces kuv tij laug Npis thiaj qhia los rau kuv niam thiab kuv txiv thiab peb hlob los sawv daws tas yom. Ces thaum no ces peb hlob thiab kuv niam thiab kuv txiv los sawv daws thiaj ntaus nqi tau tias ub, yog ntawd mas yeej yog ob lub ntxa ntawd lawv yuav coj kom tau kuv tij laug Npis thiab tij laug Ntxawg nkawd mus no. Tab sis coj coj mus ces peb cov nyob nram tsev no peb fiv yeem heev dhau lawm ces uas cov ntawd lawv ua tsis tau li cas ces lawv kuj rov qab tso nkawd los tsev no yom. Ces nyob rau zaj no mas nws yog ib zaj muaj tiag tiag li, kuv yeej tsis dag li no, nws yog tshwm sim kiag rau uas kuv tij laug Npis thiab tij laug Ntxawg nkawd yom. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd mas kuv yeej hnub nyoog kuj tseem me heev thiab, kuv yeej paub ntsoov cov laus tham tias nkawd ploj mus li no pawv mus li no no tab sis mas yus yeej tsis tshua nco qab zoo no yom, ces txawm muab tham tau tej qho ho tsis yog los sawv daws ho zam lub txim pub, txawm muab tham tau tej qho ho tsis tshua txaus ntshai heev los sawv daws ho lam mloog ua ke lom zem yom. Xws li zaj no ces kuj yog ib zaj muaj tiag tiag li na. Ces nyob rau hnub no kuv los ntsib neeg no xwb es yog tias muaj caij nyoog thiab muaj sij hawm no peb mam los sib ntsib nyob rau zaj tshiab yom.